Эһэм Тастыгин Егор Самсонович Дьөгүөссэ 1933 сыллаахха ыам ыйын 4 күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Өргөннөөххө күн сирин көрбүт. Оччолорго кыһалҕалаах кэм буолан кыра эрдэҕиттэн үлэҕэ-хамнаска эриллэн, сэрии кэмнээҕи олох ыараханын этинэн-хаанынан билбит. Олох кыра эрдэҕиттэн куобаҕы туһахтаан, куска сааланан, балыктаан хара тыа байанайыттан бэрэһиннэрэн төрөөбүт алааһыгар кутун-сүрүн туттаран чахчы да айылҕа оҕото буола улааппыт. Сайынын оҕуһунан от охсуутугар, кыһынын кадровай булчутунан үлэлээбит. Сылгыһыттаан үлэлээн Герой Федор Кузьмич Попов аатынан бириэмийэ түөрт төгүллээх лауреата ааты ылбыта. 1968, 1971 сыллардаахха Өргөннөөххө Санкт-Петербургтан эспэдииссийэ кэлэ сылдьыбыт. Экспедиция салайааччыта хаста да эһээбитин көрсөн, сир-дойду туһунан элбэх боппуруоһугар сөптөөх эппиэти истэн баран, «Ай да молодец, настоящий профессор тайги» дии-дии саннын таптайбыт үһү. Онтон ыла Дьөгүөр Самсонович профессор тайги диэн аат иҥэриллибит. Байанайдаах булчут диэннэр дьон киниттэн саас, күһүн арахсыбакка мустар этилэр. Кус, куобах бултанар, үөрэн-көтөн тарҕаһаллара. Саха сирин араас улуустарыттан тиийэ кэлитэлииллэрэ. Биир түүн анды кэмигэр түөрдүн андыны бултаабыттара. Ону тэҥэ куобах күрэҕэр эһээбит 200 киһилээх күрэҕи салайан күндүлгэ тиийэ хаамтаран бултаан тураллар. Ол курдук байанайдаах булчут этэ. Ичигэс таҥас, бөҕө турук, этэрбэс, араас тирииттэн тигиллэр, бу ынах тириититтэн булка кэтэр этэрбэһэ, кээнчэ, этэрбэс иһинэн кэтэллэр, ыт тириититтэн тигиллибит. Тобугу тымныыттан харыстыыр таҥас ыт тириититтэн тигиллибит, бэргэһэ, бэдэр түүтүттэн тигиллибит, үтүлүк, куобах истээх, таһа сарыы, маны барытын кэргэнэ эбээбит Елена Дмитриевна илиитинэн тикпит, атаҕа, ат ыраах барбатын диэн атаҕар иилиллэр, эһээбит бэйэтэ оҥорбут, тэлиэгэ, бу тэлиэгэни улахан булка сылдьаары аҕытынаан оҥорбут, хайыһар, Тиит мастан уонна ынах тириититтэн оҥорбут, кыһын хойуу хаарга бултууругар туттар этэ. Медведь саа, эһэм куруук булка илдьэ сылдьыбыт саата, кэлин оҕолоро маһын саҥардыбыттар. Эһэм олоҕор суолтата үлэ уонна чөл турук этэ, ол иһин куруук айылҕаҕа сылдьан бултуура, сылгы иитэрэ, кини мантан дьоллоноро. Үс доҕотторун Ньургун, Түргэн, Көтүппэт диэн ыттарын олус таптыыра, харыстыыра. Төрдүөн куруук бииргэ сылдьаллара, үлэҕэ-олоххо таптала билигин биһигини сиэннэрин кынаттыыр.